Qala al-Imam al-Arif Billah Sayyidi Sayyid Yusuf bin Ismail An-Nabhani radhiyallahu ta'ala anhu. Wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumi masyayikhina fid darain. Qauluhu inda qaulil musannif, "Waj'alillahummal hijabal a'zama hayata ruhi, wa ruhuhu sirra haqiqati, wa haqiqatahu jami'a awalimi." Al-muradu bil hijabil a'zami ma taqaddama dzikruhu min annahu sallallahu alaihi wasallam hijabullahil a'zamil qaim lahu baina yadaihi. Alhamdulillah wa syukurillah. Tiada puja dan puji kecuali hanya kepada Yang Maha Kuasa, Maha Zat yang sempurna, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan segala kenikmatan, kebahagiaan pada malam hari ini karena Dialah. Salam dan selawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga salawat dan hati cinta kita kepada beliau mendapatkan syafaat kebahagiaan kita di dunia, di akhirat kelak, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Imam Yusuf bin Ismail dalam kitab Jawahirul Bihar mengutip pendapat seorang ulama besar, guru daripada Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, yaitu Syekh Al-Arif Billah Abdul Ghani An-Nablusi radhiyallahu ta'ala anhu. Ini salah satu tokoh sufi besar yang memperkenalkan, yang mengumumkan kepada khalayak ramai tentang ilmu tasawuf, khususnya pengenalan kepada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam salah satu ungkapan beliau, begitu dekatnya dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seringkali kita sudah kutip perkataan beliau. Beliau mengatakan, "Lau hujiba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarafata aini ma adattu nafsi minal muslimin." Seumpama pernah terjadi pada diriku, walaupun hanya sekejap mata, aku pernah berpisah dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tidak kunamakan diriku sebagai seorang muslim. Begitu dekatnya ilmu beliau terhadap Baginda Rasulullah. Dalam tulisannya, beliau mengatakan, "Waj'alillahummal hijabal a'zama hayata ruhi." Ini adalah salah satu salawat daripada Ibnu Mashish, guru daripada Abu Hasan Syadzili radhiyallahu ta'ala anhu. Dalam salah satu salawatnya, beliau berdoa, "Ya Allah, waj'alillahumma, ya Allah, jadikanlah hijabal a'zama, hijab, dinding yang paling agung, yang paling besar, hayata ruhi, adalah kehidupan rohku." Karena yang mendinding kita dengan Allah adalah Nur Muhammad. Itu andiang tau mala sita Puang Allah Ta'ala, andiang tau sadar, andiang tau mala berhubungan langsung lao di Puang Allah Ta'ala, karena dianna Nur Muhammad. Attuanna pau, mo na melo berhubungan lao Puang Allah Ta'ala atemu, atadanganna mesa tau, allinna Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala. Ada kedatanganna tu, atadanganna, ada kedatangannya itu lao i Nabitta sallallahu alaihi wasallam, artinya nyawana Nabitta. Mangapa namala atadanganna lao i nyawana Nabitta? Karena iya nyawata de dipayari pole nyawana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari membalik tau lao ri asalta. Sehingga para ulama untuk mendekatkan pemahaman ini mengambil contoh bassa uai. Manna tama di plastik, tappa mono air gelas. Mua mi ada mono air botol. Tappa mono tau gusi, mambo uai gusi. Muanne tau macere, mambo uai cere. Saba uainna tu de, enganna di berbeda. Ita tomi, ita mau tomi, ita ruhul insan. Padahal de ruhul insan, nyawa manusia de, iya dipunyawa de, hakikinna de, nyawana tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya harus pemahaman untuk meningkatkan ateta lao ri Nabitta, agar supaya iya mo termasuk de salawat ateta lao ri Nabitta. Dia tidak diucapkan, tapi cukup dipahami. Cukup mupahang. Mupahang de, bapak-bapak, adalah suatu nilai ibadah. Paham ya? Suatu nilai ibadah dan juga sitotoi nyawamu, nyawana Rasulullah karena ilmu, karena ilmu tadi ini patada ri Puang Allah Ta'ala. Jadi doana nanggurutta de mauang, Allahumma, e Puang, ij'alillahumma, pajari to ri Puang, hijabal a'zam, iya passinding de, ananda to mala sihubungan Puang. Hayata ruhi, iya mo kehidupan nyawaku. Wattunna po kehidupan nyawaku, anda rosi sara. Pammo ande tu rosi sara Nabitta, tuo mi tu nyawamu. Wattunna po tuo nyawamu, matappa mo tu, macoa mi tu tangarammu lao ri Puang Allah Ta'ala. Manyamang mo tu beribadah, manyamang mo tu taat lao ri Puang Allah Ta'ala. Mangapa na manyamang mo taat? Karena sara Nabitta tu dia, salah satu ketaatan pada Puang Allah Ta'ala. Apa pun juga hubungan lao ri Puang Allah Ta'ala Nabitta. Anda ita dia ande tu mala langsung lao ri Puang Allah Ta'ala, nyawata tu de maksudnya de. Tapi mo tubutta, tatta bento massambayang. Massambayang tau, mappuasa tau, segala syariah. Jadi amalan dia lawe tadi, tadi amalan tubuh, amalan nyawa. Amalan tubuh, iya mo de, sallu kama ra'aitumuni usalli. Passambayang mo nawa Nabitta seperti aku sembahyang. Khudzu anni manasikakum. Aku melaksanakan haji juga, kamu harus juga melaksanakan bagi orang yang mampu. Pokoknya tubuh itu tidak mangande. Yang kedua, apa mangande? Nyawa mangande. Iya mo de nyawa de bapak-bapak. Iya mo berhubungan langsung lao ri Puang Allah Ta'ala. Mangapa na mala berhubungan langsung lao ri Puang Allah Ta'ala nyawamu? Karena nyawana Nabitta. Nah, itu. Jadi, oleh karena doamu dia de, melo mendapatkan full secara utuh hubunganna nyawamu lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa mau secara utuh, langsung utuh. Yang dia kelas-kelas. Dia kelas-kelasnya dalam batuanna Puang Allah Ta'ala. Dia kelas-kelasnya. Dalam Al-Quran juga begitu. Dalam Al-Quran juga dia kelas-kelasnya. Sehingga nanggurutta Imam Ghazali nabagi. Nabagi bisa batuanna Puang Allah Ta'ala di kalangan awam, to amma. Tubunna massambayang, tapi atena de massambayang. Mangapa de massambayang? Nah, sipata lino nengngarang atena. Tapi ruku bang di tia, sujud bang di tia. Tapi ingatanna simata lino landi anna. Yang kedua, kaum khawas. Mittama mi pangka de di atasnya daripada kaum awam. Apa de dia kaum awam de dia na, simata macoa niatna landi atena. Bahwa yang menghadap Allah Ta'ala, tayanna Rasulullah sallallahu. Nyawata bang di tia, tapi macoa na pahanna, iya nyawata de, nyawana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Secara utuh, iya mo de, khawasul khawas. Nabitta tongeng di tia, ina sa Nabitta de, utuh ro nyawana ro, anu pun Nabitta ro. Sehingga nanggurutta de tidak merasakan ibadah, tanggal ibadah lao ri Puang Allah Ta'ala. Allah bongi-bongi, masya Allah sambayang, anda ro kalla. Witir pa dia 10 mesa. Hanya 1 jam, 2 jam dia tidur. Itu natappa na nanu. Massambayang boi, mangai boi, pokoknya kan ampe-ampe iya na pokokna Nabitta iya nasang napogau. Mangapa na mala de? Karena nyawana sitonde. Sehingga ananggurutta de mencapai tingkat makam wali kutub. Nah, iya wali kutub de. Wali kutub de, andammo diang hijab dari matanna, pandanganna, pa'eraninna, naita nasang apa-apa yang kalangan di bawahnya andang mala matangngar anu makala-alla. Mereka melihat surga, mereka melihat arasy, basa ananggurutta Sultan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ananggurutta Sultan Syekh Abdul Qadir Jailani, naita ri aras. Mangapa de? Karena utuh nyawana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya napake. Sehingga pernah peristiwa dari Baghdad, seorang raja, natalla bainena. Natalla bainena. Pa iya tu ara do. Pa iya tu do talla baine do, musialla bainena do. Atalla. Manna sara'. Iyapa namala tu sola, mau pogawa ibadah andanna pogau sa iya. Iyapa namala tu sipimbaliang. Iya namanya illa bisyartin. Sehingga sisara' tongammi raja, salili lao bainena. Ando tu mala. Ando mala sola bale, apa mupasung pura mutalla. Mulaksanakan penditi dena o, iya illamu, pengecualian. Nakumpulkan kana tu panrita, emi, utu pura talla baine, melo sipimbale lao, salili bega, malolo bega. Ina secarana de. Apa, takkala pura ma'uang, iyapa namala sipimbaliang tau, mua mappogau mesa ibadah, sangga iya mappogau ibadah, anandang yang lainna. Ana pasti mutariang, apa, sambayang dua rakaat, apalagi sambayang. Na mangaji, pasti mutia mangaji, siparangan. Na massulakko, apalagi. Apa tu rasa ulama? Anda na mala isan de jawaban de. Ya, apa itu ne pogau ditu pon ditu, apa? Ketaatan mau na pogau, pasti ada yang lain di atas dunia ini. Palonggang itu ini, tanda songa Baghdad. Diang Mesir, diang Arab, diang iya, iya de. Mau dipatengi de, maraja de. Lalu ananggurutta Sultan Syekh Abdul Qadir, apa iya waktu kaminang terkenal beliau pada zamannya. Akhirnya lao raja de, betul de nunggu apa de, maraja de sampai titen di mai de. Mawassa carita mi lao. Tappa menduka anangguru, mita ri langi, tembus aras jawabanna. Mau mila gappa sai titi pong, iyo maraja tindi te, yo, lao di anu. Lao di Makkah, sola tentaramu, pattahang patomang tau apa. Apa mo tania musim haji, andi tu marosanna diolo, di te sola mutare. Tapi di te de, kurang tomi apa, corona, nanda mana to tama umrah. Ayo itu maraja itu no, tahan itu umrah itu, mau 10, 20 itu. Sisammu mattawapa. Tahani pattawapa, sisammu mattawapa. Tama di Makkah sola pasukanna, mattaha tawapa. Mattaha tau mattawapa, iya sisanna mattawapa. Anda tu dia mattawapa, anda dia Baitullah dua, mesa tu dia Baitullah dua. Jadi dia itu tembus pandanganna. Di sana peristiwa-peristiwa ananggurutta de, dia alami ini. Dia tappa matangnga de di aras. Datto mesa muridna. Datto mesa muridna. Natentuka di Lauhul Mahfuz, naita to panrita lao. Ananggurutta tu memang Lauhul Mahfuz. Naita rai. Iya de muridna de, tertulis di aras, Lauhul Mahfuz, mau na berzina 70 kali, 70 kali dia akan berzina. 70 kali. Naita ananggurutta dai. Anna muridna sanna, tona sayanni. Akhirnya mandua ananggurutta potto di murid diti pa, diti mutentukan diti na berzina 70 kali. Payari tu perzinahan dilaksanakan dalam mimpi. Tepat suatu waktu, iya de muridna, sudah terlambat pole. Mangapa? Mau mangipi Puang, pitallu di wongi. Anda malam lamba. Waduh, woi, mau iyo, Pak Wito dalam anu, pirolo Puang Allah Ta'ala. Supaya Apa yang akan kamu alami di dunia itu tetap patama mimpimu. Bayangkan kalau dia tidak berdoa, berzina. Berzina dalam keadaan sadar. Ayat, tanda sadar karena mimpi. Termasuk andang diberi hukum. Mangapa anang gurutta dae, tembus pandanganna dae? Karena andere sara nyawana Nabitta sallallahu. Iya mo nyawana tu. Hanya lain tommi ta tubunna mo. Tubunna tommi ta Sultan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Tapi iti lalang diti no. Nyawa iti lalang. Iya ibadah napake, iya apa saja pole Rasulullah. Langsung nyawana tu. Jadi pertanyaan, ande cappu nyawana Nabitta na wari-wari nasangnge. Bilang ya habis mi. Miliaran de tau de. Iya pertanyaan Nabi Musa. Puang, ande tappu nyawana de. Moi Puang Allah Ta'ala, Nabi Musa, iya bongi ro, wattumu male pole, maindo pole Mesir. Sesudah menyeberangi Lautan Merah, kamu membelah dengan tongkatmu. Mapattang itu bongi do, rupa maito api. Maito api, lao mala api do, di obormu. Kemudian obormu diti no, mattunu nasang Bani Israel ribuan orang. Kurang di apimu? Muande tu Puang kurang, masa tu nyawa Nabitta. Anda kurang-kurangna. Jadi kita ini manusia sering bertanya seperti itu karena memang akal ta terbatas sih. Jadi simata kita jawaban penyelesaian anang guru, moi nyawana Nabitta. Iya mutu malla banni gannana angka. Mustahil na diti apa-apa. Mau dia banni Nabitta. Tapi andang meti alla banna mo secara utuh. Andang mi alla banna secara utuh. Tapi mustahil na dia diti. Dia ngala bang kasar. Dia ngala bang haram, dia ngala bang wajib, dia anu. Alla banni nasang apa-apa. Ya, itu, misalnya gurutta itu, buat. Nala banni itu di asu babi, taena Nabitta. Mula lo ana mattali ya, warakke. Ya nasa. Andang yang angka, hanya ande macoa disandarkan mo anu karaki. Sistem bande tia. Ya de ponggauan de. Anu pura nasa na tentu Puang Allah Ta'ala. Iya pura nasa. Mo yanu na berbuat karaki, yan tanah sakit. Jadi karaki de berarti nalu Puang Allah Ta'ala. Anda malah mau puasa itu. Sesuatu yang baik itu kita sandarkan kepada Allah, sesuatu yang buruk itu kita sandarkan kepada diri kita sendiri. Tapi na Puang Allah Ta'ala Al-Quran, "Kullun min indillah." Semuanya itu dari Allah. Jadi betul sih mau itu apa-apa, tipe istighfar tu Puang Allah Ta'ala. Apa mustahil na mala pogau tu apa-apa ro. Monde napoelo kudra ulle-ullena Puang Allah Ta'ala. Jadi berhubungan tu Puang Allah Ta'ala. Iya mo kehidupan nyawau. Artinya apa? Ndak silakka pole nyawana Rasulullah. Mangapai wa ruhuhu, iyatu nyawana Nabitta, sirra hakikati, iyatu rahasia hakikau, iya pu rahasia re. Wa hakikatahu, iyatu hakikinna Nabitta, atau nyawau re, hakikinna nyawau, anu pole nyawana Nabitta, jami'a awalimi, dialah yang meliputi segala yang alam ini. Jadi, iya mutu namauang anang gurutta Syekh Hikam Ibnu Athaillah Sakandar. Apa nawa, ruhuka, iyatu nyawamu, yamla'ul kaun fil haqiqah, wa jismuka, bahwa ia nyawamu, dialah yang meliputi segala alam. Tubuhmu di lalanna alam de. Tubuhmu, tubuh kasarta de, medisana atau di lalang te ruangan de. Padahal hakikinna nyawata de, dialah yang meliputi alam. Nyawata de kelihatanna de berpisah-pisah i. Lahiranna tu dita, lahiranna dita berpisah de nyawa, padahal mesawang de nyawa de. Mesawang de nyawa. Ya, menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yada'u syaukati fi rijli ahadikum illa wa alamtu alamaha. Ande rua, na rua mesa pi susu dette'na mesa tau, kecuali urasakan ro'o, monge'na pi susu do'o. Tandana de, nyawa de, satu kesatuan. Al arwahu junudun mujannada. Iya nyawa bagaikan barisan dalam tentara. Junud, kumpulan tentara. Yang satu, yang tidak terpisahkan antara satu. Dia hanya sangana berbeda-beda mure, mau mito nyawa, nyawana, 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 ini nyawana, nyawana. Sehingga di dalam deba, dia semata baca, dibaca di sana eke dia, Barzanji, uita di Barzanji, dia deba, apa nawa, wa antal maqsud. Al kaunu isyaratun, al kaunu isyaratun wa antal maqsud. Al kaunu isyarah, iya lino angka isyarat, ada tanda-tandanya. Tanda-tanda semua. Air, ada benda padat, benda gas, apa semua yang ada semua ini sebenarnya hakikatnya adalah satu, yaitu nyawana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa kita mengenal seperti ini, Bapak-bapak? Untuk semakin nyawata de mapaccing meolo lao Puang Allah Ta'ala. Pa iya napoangan de Puang Allah Ta'ala, ma kana Allahu liyu'adzibahum. Andau nacalla Puang Allah Ta'ala. Andau nawire Puang Allah Ta'ala. Allah tidak membencimu, Allah tidak akan mengazabmu. Ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta, engkau ya Rasulullah, selalu bersama daripada hambaku. Patanna po ita de mappahadir de. Apa dia janjina Puang Allah Ta'ala, andai na nacalla mesa battuanna Puang Allah Ta'ala, selama Nabitta, na tiapa na nasolangan, mau dipahang. Pa itu do keyakinatta do, pemahamatta do, iya tu titappa tama jalabeta. Mo yakin, oh, tada mate Fatihah, mo mate tau. Dia membaca Fatihah satada-tadana. Tapi mo andang yakin mo tada Fatihah na mesa tau, lo mati. Waktu mutuli, apa-apa malah tada. Mate mo to nawacangan sallino tau, anda to, anda tu malah tada. Mengapa? Karena keyakinanmu. Ya, betul Rasulullah, as-sabru nisful iman. Ya, kesabaran, asabaran do, setengah daripada tappa. Wal yaqinu, keyakinan, kullu, semuanya. Tandana macam apa-apa do, penonggorotta do, semata diyakini, diyakini. Jangan ada kebimbangan di dalam hati. Tarima tappa to, minta anda pembahat, tarima tappa. Jalankan tappa to, mau laksanakan tappa to. Suatu waktu manini, mau simata mupogau'i, muamalkani, gangkanna mai mupahattoi. Oh, basse paraka diti. Pandai tetap padipahang apa-apa. Berproses sih. Andai tetap pahang. Masa itu Umar bin Khattab, si Abu Bakar, si Utsman, si Ali, andai tetap langsung panrita. Masa prosesnya solo Nabitta. Dia dari Madinah. Itu pun pura perang Badar. Mengapa? Satu waktu Rasulullah ketika sesudah terjadi perang Badar, sesudah terjadi perang Badar antara kaum muslimin dengan orang kafir, dikalai to kafir. Engganana anunna, punggawana, si Abu Jahal, si Utbah, si Syaibah. Sani punggawana tu de, mate nasang. Diuang nasang non di passawang diolo. Diuang nasang di tempat jalo. Enggak nama uang sumur, anu, lubang buaya. Lubang buaya tu na PKI. Mungkin terinspirasi PKI tu. Pak misalnya tu kafir. Beberapa minggu kemudian, beberapa hari kemudian, Rasulullah kembali ke Badar, karena Medina Badar sekitar 90 kilo. Kembali lo Nabitta, jalan-jalan do. Melo nostalgia ro, wah, Allah, peperangan de diung ini. Ketika sampai mendekati lubang itu, tiba-tiba Rasulullah berhenti di situ, tempat mayatna nabuang naung de. Di saat itu Rasulullah berdiri, kemudian dia berucap, dia berkata, "Ya Utbah," ya, punggawana, nah, to mate de, orang mati tadi ini. Ya Aba Jahal, ya Syaibah, innallaha qad sadaqa wa'du rabbih. Sesungguhnya Allah telah membenarkan janjinya kepada saya bahwa saya akan memenangkan peperangan ini. Fahal sadaqa wa'du rabbuk? Bagaimana dengan Tuhanmu? Wattunna pole berhala re'e. Mi apa ini tau janjinna? Tongan di, patongan matu yau mupakala. Sahabat dari punna Nabi taheranga. Bahkan betul ya Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, hal yasma'un? Adakah mereka mendengar? Wa hum amwat, wa hum jifu. Mereka telah jadi bangkai musuh. Dia tidak macam Sayyidina Umar, proses. Dia tak paham apa-apa, mesti berproses. Masalah dia tadi berproses. Yang untuk belajar. Tappa Nabitta sallallahu, "Ma antum bi asma'a minhum." Engkau tidak lebih mendengar daripada mereka. Jadi, to mate mo tadi, to kafir de. Mi apa ami tia. Batuanna Puang Allah Ta'ala, to sambayang na raninna. Mi apa ami tia wallinna Puang Allah Ta'ala. Mi apa ami tia Nabitta. Jadi setiap orang dalam pengajian kita ajaran Qadiriyah, seboleh-bolehnya selalu menghadirkan rohaninna Nabitta, mappahadir nyawana Nabitta dalam berbuat, dalam ketaatan lao Puang Allah Ta'ala. Wattunna anda pogau. Kan sunna de, wajib de sambayang. Atau apa pun juga, mandundu, mittama kamar mandi, langkah kiri mittama, misu langkah kanan. Mittama di masigi, langkah kanan. Di saat na mittama, udah tappa panjur mittama. Tangngari. Supaya de, pittamamu masigi de, yang tadinya mesa tallu pahalamu menjadi 100. Mangapai? Muniakangi Rasulullah. Ya tu de. Innamal a'malu binniyat. Mumata-matai. Mumata-matai tayanna Rasulullah sallallahu meliputi dirimu. Pittamamu. Wattunna pau soal Nabitta. Karena pemahamanmu, keyakinan, dan memang begitu adanya. Karena yang menyuruh Anda masuk ke masjid adalah nyawata. Yang menyuruh kita ke masjid adalah nyawata. Tania nafsumu, tapi nyawamu. Nafsumu tia mappipalli tau. Nafsu ammaratun bisu. Mesa tondi tu de, mo panggawa pamacoa nyawa. Mo panggawa kalake nafsu. Nafsu apa? Nafsu ammaratun bisu. Sangana lain boi. Sangana lain boi. Wasandi tia. Amo solo itu ini tau matu ustaz. Ada ki ustaz. Weh, tappa tu itu yang. Tappa na marundung malimang. Lalang olahraga. Dua olahraga tau maboreke. Tau bunyi. Lambai ni tau. Lama gol. Tappa na sasi. Itu pi engka ba kayan do. Posasi bomu. Na soal bau. Pada sampai satu dia ya. Saya janna de. Saya janna. Tapi nisbah sesuatu berbeda. Jadi, alangkah bahagianya simata tukannau. Ini satu tukannau, simata mumata-matai mata atemu. Nyawana Rasulullah, ndak lakka pole di pingarammu. Bahkan dialah sebenarnya yang berbuat dalam ketaatan, dalam kedekatan lao Puang Allah Ta'ala. Mau to, pura itillau ando ikhlas rai mungarang natarima to Puang Allah Ta'ala. Mangapa nakammi Nabitta, bahasa Bandarna, nakammi Nabitta. Aja mulai na Puang Allah Ta'ala. Ma kana Allahu liyu'adzibahum. Anda mau calla Puang Allah Ta'ala. Selama Nabitta simatariti. Anu, simatari Nabitta, Nabitta di Madinah. Elo lari iti Nabitta lain Madinah, iti na syariana. Disiarai, di apa. Tapi hakikinna, ya mutu. No, Nabitta kullu sababin wa nasabin munqati'u yaumal qiyamah. Setiap nasab keturunan terputus. terputus. Otanna Puang desteng, anna keturunan Nabitta. Betul-betul tongan dia satu kesatuan. Untuk tiapanna. Wa hasabi, juga hasab. Hasab itu dalam ilmu kewarisan, dalam sanad. Karena moi Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Ya, to panrita, warisu. Mo lo to panrita setiman itu lo mayong. Hah? Matanggar dosa nang gurutta setiman itu lo mayong. Apa iya masalah? Apa ndak malam tanggar mo. Adapun tanggaran dalam hati, la tite pasalna diti no. La tite pasalna diti no, apa iya, kadang kita bicara tentang syariat, kadang bicara tentang ilmu hakikat. Ilmu syariat boyong dini. Itu agama lo itu berita, betul, Nabitta. Nah, jadi terputus nasab kecuali ada dua hubungan dari dia, anda terputus. Hubungan nasab Nabitta, na hubungan keilmuan. Artinya apa hubungan keilmuan? Nawarisi paisanganna, muwarisi paisangan pole Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semuanya terputus segala hal. Ananda karena kehartawanan, apa, iya, pejabat, apa, ananda sana terputus. Kecuali dua. Keturunan nasabna Nabitta. Jadi itu menalan demi Fatimah, yaitu Fatimah di antara perempuan yang akan jadi pemimpin di surga. Seperti Sayyidah Khadijah, Sayyidah Aisyah. Benena, kindo'na Isa Al-Masih. Bahkan najadikan benena Nabitta manini. Dan di surga manini. Siti Maryam. Kan ada manina. Jadi manina, manini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa, mappalengkap de'e kemuliaanna di sisi Puang Allah Ta'ala. Jadi ketika waktu mabellete nasang mi tau, yang mula pertama bellete, apa sih nang gurutta berdasarkan hadis Rasulullah, Sayyidah Fatimah, anakna Rasulullah. Sehingga millau malaikat, "Ghuddu absarakum." Inggan anak tania appona, tania mahramna, pinduku nasang o. "Fa inna Fatimah satamurru ala sirat." Karena Fatimah akan menyeberang. Kan, paham, coba paham proses-proses di jembatan. Mo tu mala'bi, jembatan naola. Anda mo tu kalake, mi abe salambar bulua. Tappa neraka. Amo iya jembatan tadi, jembatan surga itu ya. Ya kan prosesnya seperti itu, Bapak-bapak tu. Tappa millau malaikat, "Ghuddu absarakum." Pinduku nasang mi. Ha, pinduku tu anda nasabna lao. Anda nasabna lao. Fa inna Fatimah satamur, karena Fatimah akan melewati siratal mustaqim. Wa sirra haqiqati, rahasia hakikau. Wa haqiqatahu, hakikenna nyawana Nabitta atau hakiki ujau, nyawau, jami'a awalimi, dialah yang meliputi segala alam ini. Yang betul Allah Ta'ala, "Ma wasa'ani sama'i wala ardi, walakin wasa'ani fi qalbi abdil mu'min." Mo napakkeonroanga, anda mala, ande malu onroi langi, anda bumi, tidak dapat menampung langit dan bumiku. Tetapi yang dapat menampungku fi qalbi abdil mu'min. Dio ri atona to matappa. Wattunna po wallinna Puang Allah Ta'ala. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ralakka pole Puang Allah Ta'ala. Jadi, wattunna mamelo Puang Allah Ta'ala, pillau baginda Rasulullah, kemudian nang gurutta. Karena andi ti sisara pole Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, ya memang nyawata de. Nyawata de, dipayari pole nyawa Nabitta. Ande langsung lo Puang Allah Ta'ala. Jadi, ande mala sitote antara waru anna ka'deng. Kita de baru jauh. Puang Allah Ta'ala ka'deng, Puang Allah Ta'ala. Artinya ka'deng, anda ne pammulangan. Kita de pammulanganna. Tubuhta de pammulangan. Tapi nyawata de, bapak-bapak de, dialah awal wujud. Dia pertama kali. Anda pada yang engeang, anda pada surga, anda pada neraka, anda pada yang aras. Dipayari memang mitare nyawata de. Bani sangga nyawata apa? Anda pe metode tama ya lameta. Aya nyawata de, iya mo awwalu man qala bala alastu birabbikum. Iya mo pertama kali menjawab pertanyaanna Puang Allah Ta'ala. Wattunna mau Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum, bukankah aku ini Tuhanmu?" Nyawa kita waktu itu satu kesatuan. Menjawab sipara-para tau, "Bala, syahidna. Betul Engkau adalah Tuhan kami. Mapungga wattu nyawaro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi di dalam ban ditamu. Jadi ne barisan anggurutta, wattunna mo Nabitta bala, dilattomi toro mo nyawata do. Tandana adalah secara nyawata anna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-muradu, yang dimaksud, bil hijabil a'zam. Hijab, passinding kaminang masaro mala'bi'na, ma taqaddama dzikruhu, apa yang telah dipaparkan sebelumnya. Apa itu? Min annahu, bahwasanya sallallahu alaihi wasallam, iyatu nyawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, hijabullahil a'zam, iyamatu passindinna Puang Allah Ta'ala. Anu mala ta'ala lui Puang Allah Ta'ala. Iyamatu malaikat Jibril, wattunna mimbali mo. Wah, itu mimbali de ya. Ande tu disamo ande mimbali, wattunna mi'raj mo Nabitta. Pura miseta Puang Allah Ta'ala. Apa ande pake, di sesena Puang Allah Ta'ala, ande pake wattu. Ande tu pake ruang. Tapi ande tu paham, ande mo sita Puang Allah Ta'ala. Ita pemikiratta, iya po sita, dia iya. Tapi mustahil Puang Allah Ta'ala make ruang. Hah? Mustahil Puang Allah Ta'ala make ruang. Jadi, ketika kembali, Muhammad Jibril, Muhammad, la ilaha illallah. Jauh sejak Adam alam itu de. Semata membawa wahyu de. Semata membawa wahyu de. Anda le'ba baru sita Puang Allah Ta'ala. Iya, riti no mani yung le'ba o. Ha? Dijemput tolu apa? Dibawa tolu apa? Oh, boleh mai. Bahkan tada dulu di langit kelima, sita Nabi Musa, natambu Nabi Musa. Mo pimbali lai sita ora mo. Mambuai Nabi Musa, saba, saba tarima, dan mani keringanan, dia tu keringanan, saba, 45, nakuranni. Jadi piaru-aru dayo, tappana kan mo lima, mambuai Nabi Musa, pimbali pole dai, ande na mana mampu makmu, kasi batai murannio. Saba tapa tinu murannia, ande nyaman di tinu. Sayanna ru. Nasui bali, mau Nabitta ai masira bali bandang. Ika muranni ro. Enggak na tappa do carita. Mengapa Nabi Musa de simata nasui Nabitta de? Mappenyamang Nabi Musa sita Nabitta. Mani pura sita Puang Allah Ta'ala, dan dia hawa-hawana mai de. Anyamangan de. Pandammu de kenikmatan kaminang tinggi. Iya mo asitangatta do Puang Allah Ta'ala mani di suruga mani. Apa di suruga? Suruga pinyamang toi. Suruga mappinyamang toi. Sehingga dalam surah Al-Qiyamah digambarkan Puang Allah Ta'ala. Al-Quran mau wujuhun yawma idzin, wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. To matappa wattu di suruga ro, appinyamang nasang luar biasa. Karena male sita Puang Allah Ta'ala. Naluppai nasang de nyamang sebelumna de. Pamilih Puang Allah Ta'ala, e Puang, e batu au, to matappa. Mayapi pappinyamang suruga, manyamang-nyamang itu Puang. Allahu Akbar, rui-rui mes iya. Tingkat-tingkat tu dia. Dia kelas 1, dia kelas 2, dia kelas 3. Sesuai tu amalmu tu yo, sesuai tu yo hubunganmu dengan Puang Allah Ta'ala. Tapi iya kaminang diboe de, iya mo, anda mo pappinyamang tu. Moi Puang Allah Ta'ala, melo do pinyamang. Mo dan dua ribuan. Dan dua ribu dan dua. Tajalli Puang Allah Ta'ala. Palattu alawena. Dau membayangkan ini palattu alawena. Oke, non ruang ya apa mai mustahil. Pokoknya pappinyamanga. Allahu Akbar. Andan dingarang do pappinyamang suruga dena do. Karena suruga tu mappinyamang toi. Bahkan suruga sering Rasulullah bersabda kepada sahabat-sahabatnya, "Ya Ali, ya Ammar, ya Suhaib, innal jannata tashtaqu ilai." Napissanna me suruga de. Napissanna me suruga, mitule, Muhammad, Rasulullah. Pira pele lo mai de, Ammar, sahabat Nabitta, Ammar bin Yasir. Suhaib, sahabat Nabitta. Sayyidina Ali, sahabat Nabitta. Pira pele lo mai de. Salili suruga, salili mai sahabat Nabitta de. Jadi pangka'na sahabatna. Mengapa na tinggi pangka'na? Karena Nabitta. Mustahil na tinggi pangka'na, karena Nabitta. Jadi seperti itu, Bapak-bapak. Jadi mo juanda simata solo Rasulullah, insya Allah mala'bi sesena Puang Allah Ta'ala. Iya mo tu na mammaulid tau. Tanda tu de apa ni, melo tu malolongang. Apa pappinyamengang, nikmat, pammase dio naseng Nabitta. Iyapa namala mendapatkan, meddi mendapatkan, mo atemu na natangngar Nabitta, naolo'i Nabitta. Naolo'i bando dia, tapi sicco pai, mana sicco naolo'i, apa do, karena mengerjakan perintah Puang Allah Ta'ala. Mana Puang Allah Ta'ala, "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Mo tongan cinta Puang Allah, picco'i ya, picco'i ya, yau picco'i. Alhamdulillah, massambayang. Tetapi punna diukur ibadata de, yang dapat itu sempurna sana. Mengapa? Karena mai dilalang ria, melo disanga. Anda-anda tarima Puang Allah Ta'ala ibadah, mo tania ikhlas tonga. Itu dia. Iya tu de. Sambayatta saya misalnya. Ambil te bau potono mate tau. Mo na diteso itu bertahiyat, oh, macoa andi mo macoa apalanna. Mo jadi, coba bertahiyat dulu. Salah-salanga. Wah, anda tu apal, Pak, di latu kita sambayan, walau apal, apa sanga? Seperti itulah, Bapak-bapak. Manjene juga begitu. Manjene dong di kamar mandi. Tiritas naung itu manjene murid itu. Andi tu asa, mo tiritas ya. Mandenganna 400 liter. Sangana dua kullah. Siritas naung, ya bo manjene. Musa boi, manjene bomu, musa boi, tiritas tarus naung. Ande sada, ande sandra. Tidak sah, la tasihhul wudu. La yasihhul wudu, tidak sah wudu. Apa artinya ande sah wudu? Anda tidak sah sambayangnya. Nah. Ini baca sana, ya, pakai keran do. Ayo, tapi lan rencana wong yang pakai biasa, oh, koran do mengarang apa mai, tapi dia mesti temi acara kamu tu. Ya, waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat biasa pakuburan, dalam hadis Sahih Bukhari, ara-ara ni pakuburan. Momi Nabitta la ilaha illallah. Buran itu dia bakal buran dibuang. Ara-ara pakuburan. Momi Nabitta, tanatu dosa kayambanna apa na pungau ya. Ande macoa temena, pura teme. Andappa baca sana sunna, bekke de bolan. Apalagi di asar, panter. Ati teme tappa tama rinding. Pura wong payo sambayang do. Bukan dia karena dosa besar, tapi lam yastabra min baulihi. Ande mapaccing tonga wattuna pura titteme. Inna carana dalam fikih, mapaccing tonga mo titteme tau. Selesai tememu, ande me dua rua, pura ro, mendeh mo, mengede pitallu. Selesai, anda tomo dia mengede pitallu. Mo mengede dai na dai misung, tana mo ceme mo. Iya, apa penyakit. Pada itu tahu penyakitan. Apa misung disajar dan disajar. Tana mo tingani. Yang penting selesai. Jadi ketika Rasul mendengarkan tangisan itu, nalami tangkai pohon kurma, nanna re'janna. Wa la'allahu yukhaffafu anhul azab. Mudah-mudahan tangkai pohon kurma ini bisa meringankan azabnya. Madama rutbataini, selama tuo rua re'e, batanna re'e, selama masih hijau. Kenapa? Karena sesuatu diukur itu dengan tuona. Apa no Puang Allah Ta'ala, "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi." Anda nda mesa anu tuo kecuali bertasbih lo Puang Allah Ta'ala. Jadi yang untuk memantu batu-batu, batu-batu anda pa dipolo-polo do, anu aslinna. Anu aslinna pada kita batu-batu, anu asli juga do. Atau apa, polong diolo, daun sambo itu polong diolo do. Pokoknya mesa-mesa dia. Karena dia bertasbih. Jadi nanna lao, karena tasbihna mure'e, itu dena anu pohon-pohon do, sehingga bisa meringankan orang mati. Nah, tiap ami itu tu ahli ibadah. Annang gurutta membaca Fatihah. Oh, ada tadi ada petongan. Tahu tadi, iya, tanya tahu. Tapi walaupun bukan orang, tetap dia bertasbih lo Puang Allah Ta'ala. Itu perlu juga dipahami masalah-masalah seperti itu. Al-muradu bil hijabil a'zam, yang dimaksud dengan hijab passindi kaminang kaiang, ma taqaddama dzikruhu, apa yang telah lalu dibicarakan, min annahu, yaitu annahu sallallahu alaihi wasallam hijabullahil a'zam, iamo passindi kaminang kaiang. Al-qaim, yang ada antarana Puang Allah Ta'ala na antarama do mala. Di tangana rio. Di tangana rio harus melalui tangana. Ketika Jibril de diena, mau Puang datang. Tappa mau Nabitta, melo sano sita Puang Allah Ta'ala. Melo tu Puang, setengah no. Pembuta mo. Pembuta mo, mau pabuai matammu, buai matammu. Pembuta mi Jibril, ya, papuanu, tapi begitulah maknanya. Pembuta mo, tangar mo, tangar, Nabi tau naita. Meninggalna beri batasmu. Engka mo re batasmu. Mo muita ma, setengah mo maita Puang Allah Ta'ala. Tapi tania tu Puang Allah Ta'ala, maksudnya dia ini melaksanakan umrah pada bulan Ramadan, setengah melaksanakan haji. Setengah ni, pada setengah. Anu tu nama lama, dia melaksanakan mana haji, purana melaksanakan haji. Melaksanakan haji mana? Ya pura tu umrah bulan Ramadan. Setengah pahalana. Setengah ni pahalana. Pandita mustahil na mala muita Puang Allah Ta'ala. Iya tama na mala muita Puang Allah Ta'ala. Mau disuruh manini. Jadi apa di? Cukup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ya tidak batasmu. Ya mutu anang gurutta Mustafa Al-Bakri maelong. Ya Rasulullah, anta babullah. Iya mutu pintunna Puang Allah Ta'ala. Engkaulah pintu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa ayyu mri'in atahu. Siapa pun orang yang datang, mendatangi Allah, bidunika, tanpa dengan melalui engkau, la yadkhulu, tidak akan bisa bertemu, tidak akan bisa masuk. Jadi itu Nabitta de, iya mutu hijab, passindi kaminang kaiang. Dan na mala-mala ta'ala. Mesti isin orang pole Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Isin dini aja mo de bapak-bapak ya, mammata-matai. Mammata-matai. Ando tu mala mammata-matai, mo ando pahang. Pahang ina asa, mo nyawana Nabitta de, awwalul wujud, pertama angka napajari Puang Allah Ta'ala. Nappa diang surga. Kemudian nyawata, dipajari pole nyawata. Pole nyawana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya pintu na mala mappahang, mo dipajari pole nyawana Nabitta. Ande dipajari. Ande dipajari, masalah mi. Malah itu anang gurutta contoh supaya inna apa. Pamono pi dipajari, anu andan dia, jari wasa de, dipajari pole ndinya. Malah mo mai dipaalo ayu, ayu kaiang. Mappapiau wakko, mappapiau kursi, mappapiau meja, mappapiau pintu, mappapiau jendela, koseng, mau mito koseng, mappapiau koseng. Ala iti mai lo koseng e. Nda tu, ala iti mai ayu e. Ayu apa? Iti ngo di pintu. Koseng. Pano koseng? Koseng tongo dia mo bentukna. Padahal ayu tu dia. Pintu omo. Apa diting ayu? Apa ayu apa dioppo? Iti o. Oh, pintu. Mana pintu? Sangana tu minta pintu. Anda mula ayu. Apa iti mai anu iti no? Minta mai anu. Wah, orang hujan sekarang ini. Apa dioppo? Iti o. Oh, jendela. Ayu nasang tu de. Paras ayu, ayu tu. Tapi anda mula mau ayu. Dia tu minta sangana. Ayu mau dibasa ilmu tentang ate. Dia tidak bisa terpikir ini dengan perasaan. Bahasa pengamalan bomo. Jadi bagaimana caranya seperti ini? Pamai disalawat mulai Rasulullah. Pamai disalawat, pamai dipaengarang mulai Nabitta. Apa pun hubungan lo Nabitta. Semata berusaha fana. Iya mutu mambaca tau wirina anang gurutta. Atau nama uang pitallunna, asyhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tappa landa Muhammad Rasul. Iya mo hakikat tonga-tongannu, tu mo hakikat tonga-tongannu, lanja'mi. Anda mita angka sa'dinna nyawana Rasulullah. Hanya waktu dia. Jadi sewaktu itu saya pakanna. Pa Nabitta sewaktu itu latto. Ande mo latto tarus si. Latto tarus si aslinna, eh? Apa mettawi, nda tu laku ayatna Puang Allah Ta'ala, apa itu mau, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi piccoyang. Oh, palaka mamiru pala paccoangang, sabbari tau. Oh, sipa'na palaka Nabitta, oh, ma'dappangeng tau. Ande tu latto de ande mettawi. Loko bawang muita e. Oh, de to palaka keluarga Nabitta, nda mana tarima doana. Mettawi ndi lao. Jadi seperti itulah contohnya, Bapak-bapak. Tandana Nabitta, ya. Apa pun juga, dialah manusia yang paling sempurna. Dan dialah tempat titik sentral kita untuk dapat bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moto capanna maccoa ibadah, moto capanna mandona malala langsung oleh Allah Ta'ala kecuali baginda Rasulullah. Demikian, Bapak-bapak, pengajian kita pada malam hari ini, mudah-mudahan ada berkahnya. Mudah-mudahan pengajian kita merupakan ungkapan jiwa yang mendalam sebagai rasa cinta kita kepada baginda Rasulullah. Semoga apa yang menjadi hijab bagi kita, yaitu roh Rasulullah, menjadi terbuka bagi kita. Kita merasakan nikmatnya ketaatan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.